Nus Thomas go le glát le fearnis a hosa cahabhemsir a nó róhéin níos lúna blianochan agus inis tás cín 5,000 duine ag leannacht a chuntas Old Ireland in Colour. Chur an John Breslin da hen feictúí staidúla agus Skypean séad an sin ar Facebook agus Twitter agus tá ords an phobal agus go divin ords an downwood bhfuil arsúlaige. John Breslin, de chéad fáil sa rút ar a glár ar maidin. Mé bagus Fionnuala. Cábháin tú na picturí ar dús báid John? Well, ar dús bhí mé déanamhirt dá a chur ar fictúr mar seanmhar as na Gaeltachta in nún an gáil. Tá mé féin as fanóir chun é glárach tá maithair as dún an gáil. So bhí mé trí as daithna chur le roinnt greengraffanna de mar seanmhaintear le Photoshop ar an riomhre. Ach, thug sé a lán am chun é dathú sa Photoshop de live agus is próséis an a fadálach golóirí. So, taréis sin bhí mé ag déanamh sin agus an sin fuair mé amach raibh choras uaireach nó ar froiséil ar an riomhre atá bunithe ar AI nó intellect herga agus hánig sé amach as stát Meitheamh I gavílas hugéig agus dióldfai an tan me Dr. Air. Agus leis an móise is féidir am dathú a dhéanamh ar golóir greengraffanach in Acragard, so bhí mé an greengraf mar seanmháthair bhí sé daite gan gúpla second leis an gcóir seo agus beidir gweir sé níos fear ná an ceanna rid méid a lámh. So sin nach í hosa túmach leis. Mach tú anna bhíniu ceach inan tú John. Aber ránin tú pectú agus cuidan tú chríd an dí óldafá seo ba. Se, so taréis sin tá brón arm fanú tá volume size lag ach cap mé raibh tú raibh mé gusáid díolfar do Raidió. Ach tú anna bhíniu roin ceach inan tú an próses. Was cad an próses tá geis leis? Ceach an aibrin se? Yeah, so ar dús fáin tú an greengraf atá I dubhagus bán agus leis an bugar seo fáilmíonn sé ó bhanc íbhána dáte a úsáidin sé chun éfé a tréáil, so tá nílas aige céináis dá a méid ar an greengraf nua tá I dubhagus bán ach tá sais insin aige mar taréis an tréáil ar míle agus míle de íbhá as atá dáte. Tá is aige ar na rudí agsúla tá I greengraf agus céináis dá a bheith ar mar hampla an féir nó an fargan nó rudí mar sin. So ar dús níl sé déan sé an tardú trom ach tá roinnt teornacha leis an bugar seo dioltafai mar ní bhíon na daithna crin I gcónaí gothairia na daithna ar éideach tain sé amach as corcra nó goram mar tá sé sais average don an cuiidmó den na héidí. Agus ach táthir agsúil go méid sé ag dul bheas do réir céile. Ach so fáin tú an greengraf taréis an próses dioltafai agus tá tú an é ahrú agus ag sacrú dahanana I Photoshop taréis sin, so mas ruidir gur bhfuil is agus go raibh édí de da agsúla ag den éig an tá tú an é ahrú Photoshop taréis an dioltafai. So tógann se tamil mar sinna goile dahéad. Tógann se mór an ná ortain spéidir picture bháinna gathú. Yeah, béidir tóg sé béidir cúpla uair mas ruidir goil a landíní sa picture, so mar hampla bhí greengraf a gum de scafta mór de bhaintear guiador agus béidir go raibh trocha nó dahad daoine sa picture sin agus tart ahrú nó rudig an dhéanamh I Photoshop. So mas ruidir goil slú a mór sa picture beag sé níos deacair. Agus fáin tú go leor gan na pictúí ón leabhla náisiúnta bhain? Se, so faoin round picturí hosig mé le cúpla cín an leabhla náisiúnta na hÉireann ar dús
tuisgúil mé bunihé gáilíomh hasig mé le cúplacín as gaiomh agus taréis sin fuair mé níos mó den siomh dúchas siomh ionach é ón cnúsach béilis na hÉireann, so tá lán fictúr an seo, fuair mé go raibh ceanháin de theach me sean athair an freisin í fan óir chun dé an chlár, so tá mé ag gáil picturí ó sin agus siomh eile mar hampla an Library of Congress i Stáit Aontaithe America an leabhar le New York fuair mé picturí ionach ó Mount Joy thugtar timpeall 8 66 ceapan agus fuair mé an sin cúigear den Catalpa 6 éile ón Astráil sa leabhar New York. So tá lán siomh le Greengrafna dubh agus bán. Agus cumáile sin tá an Wikipedia, tá a lán Greengrafna ar Wikimedia Commons sin an siomh atá na man golóir don Wikipedia le fáil. Is gaiith tú céadál in sin le héad úsáid, bhfuil cópeart a gceiste bhfuil? Níl, well, don cuid mó mar sin tá a lán den Greengrafna public domain agus cumáile sin tá a lán Greengrafna le fáil ar ceadúnas Creative Commons, so tá tú an cuididir mó de Greengrafna sin. Mas ruidig bhfuil an duine thug an Greengraf marmh le 7 bliain, nó mas ruidig bhfuil an Greengrafandor a nachnid tá agus tá an Greengraf ní sinna ná 7 bliain tá tú an é sinna úsáid. So den cruismo Jane-Meireacht Greengrafna an gan cópcart úsáid mar tá sé níos éasca. Agus an mion níos mó gona sunraí aber tá sa bectar le feiceáil nuair a chuirann tú dar ba mion. Tá. So is dóileann gur sinné cean den rudí is tágtú den próise seo, mar nuair tá an Greengraf í dubh agus bán, ní éiceann tú rudí agsúla sa Greengraf, so mar hampla rinne mé Greengraf le déanaí de Tom Crean agus bhí sé san Antarctic ag déanamh rud éigean le málaí culta le duine eile ón Breton Edgar Evans. Agus sa picture sin bhí tú an rudí eáil sa picture nach acha mé nóir bhí sé do bhag spáin, so bhí busca beag cigars in aice le Tom Crean, Mariella nó Marcella ní liscam cé an tanna bhí agus bhí fries chocolate cocoa in aice leis agus so thugann rudí éigean mar sin. San níor sé le feiceáil chuilbe sa bectar dubh agus spáin. Ní acha mé in incar. Agus cean gan na pictúí is dearnaí tá dinta chuir tú so san néa, pictar atógiú ar a gar ruá. Se, so tá bhirstíine an sin Martino Conra agus a bhein céile Peggy agus bhíos agam gur tógtar an picture sin sa na trocadí nó na dádaí ach bhí daine anna tugta leis an picture sin agus tháinig sé amach raibh a sean Vic ar Twitter agus dúirt sé go raibh an picture sin tóga í 936. Agus an sin bhí mé an iad eáil sa census agus for mé amach raibh siad 67 car sa picture sin. So agus ar Facebook an sin freisin tháinig níos mó sean fáistí amach agus dúir sé go raibh bhí siad ag rainn an picture sin idirtha. Agus nach chuil sé ionintach go dain daoine deanghil le tuile ólas a thuús chuit faoin na picturí nó beidir scaite go geartún siad ólas atá chuirta faoine na picturíad. Tá sé géintach agus buna mé an as sin le déanaí chumidá ar cúpla picture den Lusitania, just go raibh sé an comóra den uair a thuig an bhád faoi buna hiisce agus bhí cean daite gom ar fear darbannam Gerald Murphy agus bhí sé gobar leis an Cunard line i ggóibh i chun de Corcaí agus ach taréis an tubaiste bhí ar déalá leis an Corpán agus na mar na hórnaí a réin, so bhí sé job an a Jackar dul agus fuair sé MBE ón banríon ag an am sin agus bhí ní raibh ní sé cinse an méid sé an dul go dtí an Breton chun é ghlacu, bhí
bhí sé an Jackardó ach bhí mé teagháil leis sean fáistí agus sean fáistí agus scríb den éigen den sean fáistí alt den Irish Pen Cap agus bhí an ursar an Greengraph sin de Jerome Murphy cálas a daite. Agus dain daine go dtí húna sé Gerard picture faoile a rathúnú bhain tú request mar dera. Alán ga díal an tam gan mar is tionscadal atá mé déanamh san ollscoil agus ach mas rudig bhfuil daine ag éirí picture a dhéanamh. Rinne mé fi an bheag faoi chuna sé úsáidin tú diolfá agus de gná hiúla mé an tutorial sin thuga. Ach ní cheapan teach chu cheapan Mach mis sin anna dhéanana ní sé bhid Jackar tá sin ag airí níos éasca agus táún an drag and drop leis an Greengraph a dhéanamh isteach sa browser agus beag sin níos éasca ná mar raibh sé. Mar a dús men sin i go hús tá go leor daine de leannacht in na meán hóseilta sos le 5 míle duine. Bhfuil sé gceiste leabhar a chur le chéile bunaí na picturí seoil. Tá so tá níos mó na ceap seacéid Greengraph reinse gom ar na ardan ar na man seoíilte so agus mar dúirtú tá breisina 5 míle daine ag leisán ó an color ar na hardán agsúla so taréis an tá sé éis sé bhí ceapan gúil an tionscadal ar siúil ach tá sé gceiste gom leabhar a dhéanamh agus tá mé gobar le an Dr. Sarah Ann Buckley is stairí í as ó gáibh freisin agus tásúla go méid sé ag teachtamach roimh nálaigh so tá sé le fáilisiú ag Meitheamh Press. Anzés. Ja má tá daine gur an na picú reiceáil, cená bhil siad Can go the court? Well, Tashi there na man show social to galore, so Old Ireland in colour, between on Elfall or Twitter, Facebook, no Instagram. John, bem sig sul gomór an leabhar a ceall le chun agus gur míle maithe a soachta bhelín ar maidin an talamh le innealtóireacht lectrónach an Ollscoil na Héireann Gaeile agus bunaíthúid Porter Shed John Breslin in sin